السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من المصطفى صلى محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه والصنف عند الكتاب مشايخنا الكرام مشايخ مؤسسي هذا المعهد وسعيد من فروعهم. الفاتحة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه بالدارين وأمدنا بأسراره وأعاد علينا من بركاته وأنواره وعلومه وكرماته. آمين. وبه وإليه قال wa'lam ya wa'lam lan berwasira anna fi hadzal hadis istune iku ing dalam ikilah hadis apa at-tasriha nerangaken bi annal khutbata kelan sunni khutbah iku qabla shalat ing dalam sadurunge sembahyang wa kadzalika lan kaya mengkono kang tinutur huwa utai hadzal hadis iku musarrihun kang nerangaken bihi kelawan kaunul khutbah qabla shalah fi sahihayil Bukhari wa Muslim ing dalam hadis sahih loro Imam Bukhari Muslim. Wa hadza utawiki kaunul khutbah qabla shalah iku mahmulun kang den tanggungaken dimungkinkan alal jawazi ngatasi wenang wal masyhuru tai dawuh kang kesuwur fi kutubil fikih yang dalam biro-biro kitab fikih di ashabina kutip biro-biro santri ingsun Imam Nawawi wa ghairihim lan liyani ashabina iku annahu sunni kelakuan iku yustahabbu dibilang-bilang sunnah apa taqdimus salati disiakan sembahyang alal khutbati ngareaken ing atase khutbah li ahaditsa krana ana pira-pira hadis ukhara kang weneh unine anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qaddama wis disiaken sapa Rasulullah as-salata ing sembahyang disikno alal khutbati ngarekno ing atase khutbah. Wallahu a'lam. Ketahuilah bahwa sesungguhnya hadis ini menerangkan bahwa khutbah itu sebelum sholat. Namun berdasar hadis-hadis ternyata itu boleh-boleh saja. Nah, asal muasalnya memang sholat dulu baru khutbah. Baik sholat gerhana, sholat riyoyo, sholat jum'ah, sholat id dan lain-lain. Sejak adanya kejadian pada zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, kala itu sedang sholat Jum'ah. Nah, sholat dulu terus khutbah. Nah, zaman itu Masjid Kanjeng Nabi itu tidak pakai tembok.
hanya tataan batu-batu yang setinggi setengah meter melingkar. Maka di saat sedang asyik mendengarkan khutbah, kelihatan dari kejauhan ada rombongan pedagang dari Syria membawa sejumlah dagangan, sementara para sahabat yang sedang ikut Jumatan bersama Nabi itu rata-rata adalah pedagang. Goyah imannya, iki nek gak melok rebutan dagangan kok gak uman. Lah ditinggal rono iki pas wayahe Jumatan, sing khutbah Nabi. Maka akhirnya sebagian besar mereka tega meninggalkan kanjeng Nabi hanya bersama 12 orang sahabat saja. Ini yang lalu dijadikan panduan oleh satu mazhab selain Syafi'i, bahwa Jumatan 12 orang itu sah. Maka sejak kejadian itu oleh Nabi dirubah, khutbah dulu baru sholat. Ya kalau hanya sekedar khutbah id itu sunnah, tapi kalau khutbahnya sholat Jumat itu wajib dan bagian daripada rukun. Karenanya ketika zuhur itu 4 rakaat dirubah jadi Jumat 2 rakaat menjadi 2 khutbah, sementara yang 2 tetap menjadi sholat Jumat. Sejak saat itu maka Jumatan dirubah, khutbah dulu baru sholat, supaya tidak sampai kejadian meninggalkan Nabi seperti hal yang pernah tercatat dalam tarikh itu. Wa yustahabbu lan diwilang-wilang sunnah al jamu, ngumpulaken, memadukan, menghimpun fit du'a dalam donga, bainal jahri dalam antarane banter wal israri lan liri, wa raf'il aidi. Wa yustahabu al jam'u itu bisa ataf kepada wa raf'ul aidi, bisa ataf kepada al jam'u, bisa raf'il aidi dikaitkan dengan bainal jahri wal israr. Kalau raf'ul aidi ya enak, wa yustahabul jam'u wa raf'ul aidi lan ngangkat pira-pira tangan fihi ing dalem donga, raf'an balighan kelawan ngangkat kang banget. Qala Syafi'i rahimahullah, wal yakun dan becik ono iku min doa setengah sangi pira-pira dongane jamaah. Apa? Allahumma amartana bi du'aika, Allahumma du Gusti Allah, amartana sampun merintah panjenengan ing kita bi du'aika kelan donga dhateng panjenengan, wa wa'adtana lan sampun ngebang-ngebang panjenengan ing kita ijabataka ing oleh nyembadani panjenengan, wa qad da'una kalan hale temen wis ndonga kita ka ing panjenengan, kama amartana kados denten panjenengan merintah dhateng kita, fa ajibna munggo kula nyembadani panjenengan ing kita, kama wa'adtana kados denten panjenengan janjeni atau ngebang-ngebang datang kita. Allahumma du Gusti Allah, umnun kula aturi paring panugrahan panjenengan, alaina datang kita, bimaghfiratin kelawan pengapura, ma qarafna ing dalam selagine ngakoni dosa kita, wa ijabatika lan kelawan oleh nyembadani panjenengan, fi suqyana ing dalam siraman kita utawa ing dalam nyiram kita, wa sa'ati rizkina lan kajembarane rezeki kita, wa yad'u lan donga sapa wong
Dongakno lil mukminin maring wong-wong mukmin lanang wal mukminat lan pira-pira mukmin wadon. Wa yusolli lan maca sholawat sapa wong, maca sholawat ala nabi dateng kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqra'u lan maca sapa wong ayatan ing saayat au ayatain utawa rong ayat. Wa yaqulan ngucap sapa al imamu iman, astaghfirullah li wa lakum, astaghfiru nyuwun sepura kita Allah ing Gusti Allah li kangge kula walakum lan kanggo sira kabeh. Wa yambaghi lan sayukja apa an yad'uwa yen ndonga sapa wong bidu'ail karbi kelan donga susah, wa bidu'ail akhir lan kelawan donga kang meneh. Allahumma tu Gusti Allah atina kula terima ringi panjenengan ing kita fid dunya ing dalam dunya paring hasanatan ing kebagusan, wa fil akhirati lan ing dalam akhirat hasanatan ing kebagusan, wa kinalan kula turi ngedoaken panjenengan ing kita adzaban nar ing siksa neraka, wa ghairi dzalik lan kelawan liyane mengkono-mengkono du'ail karbi minat da'awati bayani ghair nyatane bira-bira donga alladzi dzakarna kang usnutur kita kang usnutur ingsun ha ing ad-da'awat bil ahadits ing dalam bira-bira hadis as-sahihah kang sahih. Sunnah untuk memadukan doa antara suara keras dan lirih. Juga disunnahkan untuk mengangkat tangan dengan standar angkat tangan yang tinggi. Nek ndonga biasa standar, tapi kalau ndonga minta hujan tangane dinotokno raf'an balighun. Imam Syafi'i menyatakan hendaknya memilih doa di antaranya Allahumma amartana bi du'aik wa wa'atana ijabatak dan seterusnya. Juga dianjurkan untuk mendoakan orang-orang mukmin laki maupun perempuan tanpa meninggalkan baca sholawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sambil membaca 1 dan 2 ayat. Imam hendaknya mengucapkan astaghfirullah li wa lakum. Seyogyanya berdoa juga dengan menyertakan doa dari Nabi yang secara spesifik untuk dalam kondisi susah, ditambah doa-doa lain. Nah, sebagaimana sudah dicantumkan pada hadis-hadis yang sahih. Qala Syafi'i rahimahullah fil ummi dalam kitab al-um yakhtubu maca khutbah sapa al-imamu imam fil istisqa'ing dalam nyuwun siraman khutbataini kelawan rong khutbah kama yakhtubu kaya oleh maca khutbah sapa imam fi salatil aid dalam sembahyang riyaya yukabbiru hale maca takbir sapa imam Allah ing Gusti Allah taala wa fihi ma dalam karone khutbataini wa yahmaduhu lan muji sapa imam hu ing Allah wa yusalli lan maca sholawat sapa imam ala nabi dateng kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yuksiru lan ngakeh-ngakehno sapa imam fi man dalam karone khutbataini minal istighfar sangking istighfar hatta yakuna sehingga ana apa istighfar ana iku aksara kalamihi luih akeh-akeh guneme imam wa yaqulu lan ngucap sapa imam kasiran kelawan ucapan kang akeh istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara istaghfiru padha nyuwun ngapura sira kabeh nyuwun ngapura rabbakum ing pangeran sira kabeh innahu suni rabbukum iku kana ana sapa rabbukum ana iku ghaffar kang akeh oleh nyepura yursil mongko bakal ngutus sapa Allah as-samaa ing udan
utawa ngeculno alaikum ing atase sira kabeh midraran kelawan terus. Summa ruwiyan likari-kari den riwayataken an Umar radhiyallahu anhu annahu sunni sahabat Umar iku istasqa wis nyuwun siraman sapa sahabat Umar wa kana lan ana bu aktsaru du'aihi luih akeh dungane sahabat Umar ana iku as'il istighfar ana iku al istighfar di dalam kitab kitab dan kitab Al-Risalah itu kitab standar manhaj dan pola berfikir Imam Syafi'i. Siapa saja yang mengaku bermadhab kepada Imam Syafi'i harus mutolaah kedua kitab ini. Kalau belum pernah mutolaah kedua kitab ini, maka kriteria bermadhab belum terpenuhi, baru bertaklid, baru anut-anutan. Tapi walaupun anut-anutan, hendaknya memilih orang yang alim supaya tidak tersesat di jalan yang salah, tapi tersesat di jalan yang benar. Karena yang dinut wong ngerti. Imam Syafi'i menyatakan hendaknya seorang imam membaca 2 khutbah sebagaimana sholat id. Nah coba kalimat ini ditelaah. Yakhtubul imam, bukan yakhtubul khatib. Artinya yang berkhutbah ya imamnya. Imam ya khotib, khotib ya imam. Idealnya memang begitu. Siapa yang pandai berorasi, yang maca Qur'ane kudu apik supaya nek dalil gak belepotan. Nah ini nek khutbah apik tapi maca Qur'ane gak jelas, masalah itu. Maka di banyak hadis diterangkan ketika menjelang khutbah dimulai itu Bilal mau memanggil khatib muraqi ya, itu membaca sepenggal hadis idza qulta li sahibika yaumal jum'ati wal imamu yakhtubu, tatkala engkau berkata kepada temanmu sedang imam sedang berkhutbah mengucapkan diamlah, maka faqad lauta engkau jumatannya lago, tidak mendapatkan pahala. Jadi wal imamu yakhtubu, berarti imam yang baca khutbah, bukan khotib secara mandiri. Maka idealnya khotib diimamkan dan imam dikhotibkan. Muncul pertanyaan, ya apa nek sing khotib iku gak bisa maca Quran? Maka terpisah. Yang seperti itu berstatus hukum khilaful aula, menyelisih keutamaan. Nah, mumpung masih di pondok, mumpung masih ada kesempatan nyantri, tempa bacaan Quran kalian sebaik mungkin. Di samping juga latihan berorasi, khitobah setiap malam Rebo, supaya nanti talenta yang kalian dapat itu lengkap. Yo pinter pidato, maca Quran yo hebring, ya. Saya seneng nih umpamanya adik-adik santri ku multi talent. Saya seneng kalau anak-anak santri itu all round, serba bisa, sembarang kali iso. Tapi sing apik-apik tok lho ya. Wong elek-elek iso kabeh. Ngentit-ngentit ya pinter, bules ya pinter. Lah, itu di luar ekspektasi. Artinya apa? Pelajaran apa semua itu dikuasai. Quran yo apal, tafsir iso, usul fikih sego jangan, fikih dulinan, falak cekelan, faraid hobi. Halo? Bahasa Arab ngewes. Masya Allah.
ngimami yo pinter, mimpin tahlil yo fasih, pidato yo memukau. Ya Allah, kadek wonge ganteng mana? Saya yakin ndak usah repot-repot cari jodoh, wis akeh sing nglamar. Iyalah, karena sudah mendapatkan yang terbaik, punya keahlian yang banyak. Akeh sing ngiler, pengin ngepek mantu, Quran apal, tafsir gak iso. Ada. Nah terus Quran ini digaya apa? Tapi lodong timbang gak apal. Jadi kalau serba bisa, itu nanti peluang bertempat tinggal dimanapun pasti manfaat. Kenapa? Kita ini tidak akan tahu kita ini nanti ditempatkan di mana, dan ketika ditempatkan masyarakat di situ yang paling membutuhkan pelajaran apa. Jajak dites, anu nggih saged ngimami, oh nggih insyaallah. Khutbah nggih insyaallah saged. Ngono tuh ada khutbah hebat loh, pinter ya. Hari ini alumni Mambaul Hikam lo hebat, masya Allah. Dadak wayah khataman iso muni ngoten apal. Ya Allah, sembarang kalir iso. Saya itu seneng nek ana arek santri sembarang kalir iso. Olahraga yo iso. Terus sosialisasi dengan masyarakat luas yo pinter, yo humble. Ya Allah, alamat iki nasibe kepomo ya. Karena di mana-mana bisa berposisi mesti kanggo. Nah, itu yang kami inginkan. Ya muga-muga akan kelak bermunculan dan menjamur anak alumni Mambaul Hikam yang multi talent. Amin Allahumma amin. Ya, karena semua diajarkan, ternyata semangat menguasai semua materi pelajaran yang diajarkan. Oh, nasibe terang, nasibe terang. Wa yusalli ala nabi wa yaktsuru fi ma min al istighfar. Memperbanyak istighfar, bahkan di sepanjang materi khutbahnya itu yang paling banyak adalah istighfar. Tapi kalau salat id kan yang paling banyak baca takbir di sela-sela khutbah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Terus baca lagi, terus takbir lagi. Nah, itu dibalik takbirnya diganti istighfar, menandakan bahwa kita ini sedang butuh banget kepada Allah. Nah, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Salah satu yang dibaca oleh imam ketika sedang berkhutbah, baca ini: perbanyaklah istighfar kepada Tuhanmu, sungguhnya Tuhanmu itu maha memberi ampunan. Niscaya ia akan mengutus hujan dari langit untuk kalian dengan deras. Istighfar itu kata kunci, cek gampang hujan. Sementara sahabat Umar diriwayatkan memohon siraman hujan kepada Allah, dan di antara materi doanya yang terbanyak adalah istighfar. Qala Syafi'i wa yakunu aktsaru du'aihi al-istighfar. Ya lan wa yakun lan ono apa aksaru du'aihi luwih akeh dungane imam iku al istighfar. Kenapa dibaca istighfar? Karena jadi khabarnya yakunu yang isimnya adalah aksaru du'aihi. Ya beda'u haling ngawiti sapa imam bihi kelawat istighfar du'a ing dungane imam. Wa yafsirulan misah sapa imam bihi kelawan istighfar baina kalamin dalam antarane pira-pira kalimate imam. Wa yaqtimulan mungkasi sapa imam bihi kelawan istighfar wa yakun lan ono
apa istighfar huwa ya istighfar aniku aktsara kalamihi dadi luwih akeh-akeh guneme imam hatta yang qati'a sehingga pedot utawa selesai tuntas apa al kalam wa yahitsu kena wa yakhutsu ya kena lan nganjuri sapa imam annas ing para manungsa ala taubati ngatasi taubat wa ta'ati lan ta'at wa taqarrub lan nyidek maring Allah nyidek ilallah maring Allah taala. Imam Syafi'i menyatakan bagaimana caranya ucapan terbanyak dari imam ketika berkhutbah adalah istighfar. Di sela-sela bertutur kata dalam khutbah itu juga disela-selai dengan istighfar. Bahkan ditutup dengan istighfar. Di samping juga memberi anjuran pada semua jamaah untuk banyak bertaubat, taat dan mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Babu ma yaquluhu idza hajatir ruh wal idza hajatir rih wallahu a'lam bissawab. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa dinal husna bihur wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim fitani Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal nabi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. الفاتحة. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.